esongezelelwe yapasa Orlando Pirates. Sipho Mbule, Thabiso Lebiso, pasi ibhola enhle uThabiso. Orlando Pirates ithuba, Amnathe wanyola ku-center line wakhona amakhalima wathi iyo babhemu. Mzuzu weshumi nesihlanu, 15th minute, kwi-extra time, advantage Orlando Pirates. Umqeqeshi Orlando Pirates xa ubhiyoza uba phakathi kwaba badlali, sawubona ngeblazer uba hayi ngumqeqeshi lo, hayi ngomdlali. Uyayibona imincili ye-Orlando Pirates, uyaliva ibala lihlokoma, iNew Peter Mokaba Stadium, iflags ziphakama. Kuthiwa benihlelele ntoni? Umfukeng. Kuthiwa really kutheni nisiphefumlisa ngopipe nje? Ibhola ibiye yemarumo Gallants, yathathwa la bhola nguDion Hoto, wapasa kuSipho Mbule, the master chef, wayihlaba kakuhle le ibhola. Umfukeng wayiyeka yahamba le ibhola, yabuyela kuMfukeng ngenqina lasekhohlo, yayibeka emnatheni Orlando Pirates, akho offside ibikhona, i-deflection. Bengike ndathi i-deflection ayikho, linqaku likaMfukeng. High deflection.